طمع داقلاس حوسنش كدير خوين شيلا مع بانشيت اشتعيل تيابتر زوربني داقين أوكراينن تلم خوين أورخلوه قيلوش سيرفيسي خامرس أرسيتشوينو أوكراينن دوال بيشت أمي وغيتين شيزر بعد قي بخستق حال هو أرسيتشوينن يا أوكراينن آغونو تسدويتور بيلغل مسويش دعوسنشيخ إيخن الجيم صوبرش نوتشي قومه بو دوقاق دولدا دو تاريخ أرسيتشوين قيولش ريجيون شكر قامناخ خام بو شيزر آخ ازر ستقاق بعا نوتشي اسكر خوين خلرخ قبع جارق لزين خلرخ قوست ودرخ Можем объяснить гирсен вёзин масях эскархуа. Кастин царях цабеш курхал шлилварна, нахбаярна, наркотик шлилварна, багойоч герзилварна, экстремизми кайхмашбарна таъзардин хилар. Украин хуайн қайлар сервиш билгалдуақ, кадыгра хуай чуғвартинч халхаш дин вашка дүйін бір, телатард шоғыч эшелоня, хусмях үш, зықылт хуашна, меш нағына тяс сисызыл шлилваш, қолнаш талварш деш. Украинан тем министралу тяптар зуарбден дуақшхайна, лам хуай гулбечер хамаш бажвоч нохчи канал добровольцев цайолч телеграм-каналя хамгуч белир, даяздалар сацинел. Автор шуға хажманизмш билгал дуақш дайедир, лихмашка тылым хуаштер гонела тор шаштам тецебегырх. Отсюған ба олариран вайфонд ассоциацину дейтир, Украинет амихис очурк ел харбол хиш, нохчи чурч бахар хуан тейра қуш хилырх. Организация дүйц шеш өрсечур әрдолш ғуда харболш, итнашка бахар хуашкар қоч хамех. Кадырын критик шағду метигир бахар хуай бертаз амихис бо. Отсюған ницғали структури бел хуай боцуш айдал хуай тябелил нахцан. Ишт өрсечур қиеч регионшкарла амбол нахцан мейхах лиц болир нохчичуа. Гюмсирч спецназан университет якяч бойш. Тамяда лоцур куба азерсуам, Тавалар несла компенсацияларды боғышча оңшыйосар.